Humpli ICDS Center ahem kikim patang tedet. Rong mendu arong adolong kikim kirang kimisen kawejok hawararat kacileng kisung. Bang thongke sose ano kang thonga tumapan hearing machine kirondam. Kardom pini Abirta long nili samijili hansepi non bertang ton pen arjik tha. Borjan constituency arlo kedamta surihini rakre thoksi pen surihini rakrenar ke aparman pen kapathik pon ICDS ahem kikim patang tedet. Borjan constituency arlo apar hiripi singhanse borsing terang lapen angjogbe arongalong ningkan surihini rakre thoksi pen ningkan surihini rakrenar ke aparman MGNREGA scheme pen lak pho pathik ponsi ICDS ahem kikim kerang ponji aphan pangcheng ponlo. Bonta piniarni ningkan hini pleng Adapita labangso ICDS ahem humplita kikim patang tederlo. Bangso aputhak asai kelongbek abangphu kapachini atengke hem kikim kechengji aphan suri phokep atangka nangpalilo. Bonta la soaphi atangka nangkapale thuthe det ajok patang thekhe det lopusi pherangki aphan nangpachini den. Dilaipen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live. Socheng constituency angkang arlo rongkep sose aradatum hamren rong supi kacheleng japan isibera towar pi mate rongkep arat achethe abong mate towara long ke mesena delong kavedera jok rat kacheleng penang anake sung nang dokoglo lang ikha labang so delong aphan aningkan kang them thengke rokachet don roi pensi radatum kacheleng ponang Lake Socheng constituency angkang arlo rong mandu along ke do dolong. Kedamtang ningkan pharo pressure cap rat troknar cap aningkan pen kaheno adolong non puan taka selampon avilang. Ajir ding piglo menerong kumantu pen anna 1989 aningkan along pen 1989 aningkan pen anna de kaheno pamilo masih rong sol non son hengpia bakuli bakola cawan si la rong asor si kan la hai anta de klen bajat la di jenten hamren ke kedam nang kok curi cuhang mane gari doto mutol doto ta kasek sagdo masih noson yo la hai bakuli tuli tala puce bonai pon si mena si cebor ipon rep lo Rachare tumben apong alam cak nang cipi tekang lo sitame komentu antong kacong hong nang hilang ni Sita rada tumke kacheleng kisong thekte kan lo. Mene RCC le nang bonai pide noi saratum puseta alam ke nang bonai po pumen tuan lo ni kacong hong ni la bang ni tum chini ne dalo rong sor bang ke. Tante la pu hamren pen rumpung abojardo la pen umdap ta abojardo la so atowar lo mante kado ko gari ke min road lo di rong check block le dam ta la lo rumpung dam ji lang erdang rupai puseta ma ekelu ha khanduli leng thor Labang soto war kaheno lapen dolong kabe alam kachini ne lapen ke theglong le abang abi CEM pen approve at lo pu CEM rup singteron pen than pachini tekang bonta non puan ta kaselam abi council sorpan mate dak sucheng IEM phanta nilita chuning ribom lo bane tumrong sota chuning ribom lo alang li tumta apor ka vedelang ne mate kaching vai vedelang ne alang li tume puge pubom selampo pusita me piniar nita nang bonai ne la kitong thek thilang ne pine si ne tum rong bang ka sik sak do kol ka chelat che dam che wang kari motor bang adaking ton prong pen si dam nang kok lo Karbiang Long Autonomous Council CEM sitame mithang constituency along towar ki iksup kache selam chora bangke chokchelo angkang pia phanda ke lang paching bar nang po de la si nele tumbang ke hem rambang ke CM sar phanta lang ene to homosti alang homosti bang ke akrong tinda black to pink nil tum socheng homosti em sar phan bang ta alamador bi be ason si theklong pusi nilhin pen pu yong dam nilhin pen ke amasi alangli ta lason bang ke angkang pia phan bang ke nang lang pi ponte pusi nili tum rong mandorat pen ta chuni ripon lo pen an tumang ke la arpong ga be joining ha lang pluplung da dukok lo
Laposon di te yang je stame lason gari pen ta klub lo cycle pen klub fit lason do kolo lama arpong wedet mati ja Rong check along hello aprang chintong block ahem ki bida madimlo kaching to rasaya mo ke deng ka bedara joksi chokomar atum aning ke hanga tengsi non hamren arong supi along binang koklo pen so taksi non ilitum Assam state angkang cabinet minister lo health and welfare kadu kavi kelang finance minister Himonto Biswa Sarma pen alang lipulo dolong katiara bangke non ke thengpi don roy bang kalilo non bangke RCC tiar thai po lake ningkan isi hini aprang alam lo setami non dak su cheng a hawar long bangke non at las haya dolong si litum theglong bom la Hamren Ben Daniel Inghi Karbiang Long Live Number Inkoy Rapho Nilip Constituency Angkang Ardo Jasemet Pen Inglong Havar Mate Borpong Borlangso Lapen Tarapong Arong Malom Sarpi Sarpho Atum Mate Anukang Thong Atumapan Engine Sosi Rada Cyclem Bangphu James Pangcho Ahin Pen Kerabdam Nilip Constituency pen kahilonai Chuki hola pen Borlangso Borpong lapen Tarapong along rijong si ilitum ekeng pen dam pulote arnisi nangji Bike lapen tracker ang motor stopen le dam setami akisung doko Matha damlo pulote Karbi Anglong angkang pipen kido kedam kisung nai lapen kapaphinai atimlo pule hogdam seta henoni Halabang so hawar aradatum keso kachelang dam jiaphan adung het se kachelang ahem avi lapen hithi kulat setami tebok het avi Bangso ajok halaso hawar along kido sarpi sarphu lapen ningkan prikep rapho lapen ningkan phokep arta atum anukang thong arara tumaphan panongsi James Pangcho arjulongsi bang thongkep sose atumaphan anukang thongpen asapso akejok longpon po mathasi anukang thong kapar julong jiaphan mate hearing machine ronpon Lason kiduk kiboy atumaphan kerap thegapot alangi arnam pena hiljumi longbegji pusi sarpi sarbura atum kachoro lapen munir atumaphan kanghon kipike arnamaphan kanghon pusi ningje ponrinti pusi Karbi Anglong life along Abirta nang paling Here ni phai ke thamarni Karbi Anglong Autonomous Council Conference hall along ingchina kitab ke longlok abangphu Roman Rongpi Rupam Terang Vidya Rongpi Rakesh Rongpi lapen Primen Rongpi atumpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang arideng kapajeramai pado Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirupama Timongpi Kachari Ponamaya Long Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Alohi Sarpo Aman Penchitongdun Manpeng Alohi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rite Singhi Karbi Anglong Autonomous Council Museum Asaikam in charge EM Mangal Singh Timong EM Pradip Rongpi Center for Karbi Studies Director Dharam Singh Teron Assam Directorate of Museum Asaikam Director YS Wung Lengton Guwahati Cotton University HOD Archaeology Dr. Manjil Hajarika Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary SK Das atum pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council Asaiki lapen penangan Chokomar atum Chitongdun Ingchin na kitab ke longlok aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangcho Pipen Siklardak pen than pachinipon Maya long ingchin na kitab ke longlok bangpho tumaphan Karbi pohopen Karcho padoponsi Aluhi Sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang arideng pen inupen suri phokep ke pakerap pajerpon Lasopi EM Mongol Singh Timong pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rite Singhi lapen Center for Karbi Studies Director Dharam Singh Teron atumpen bangso ingchina kitab ke longlok abang pho tumaphan kurwangthu lapen kachoro pajir Dharam Singh Teron kaning jatengke PNR ni labangso kitab ke longlok lake ningkan surikre pho phorpimosi phorplot atenglo alang litum bangso kitab ke phorplot penajok oviki miatum jasemet ki rikatar lep abang phu abang phi atumapan ke penangan alidopo Halapu Alohi Sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kaning jatengke Karbi Anglong along anam ke sodak ahormu platinum pendanglok Prejek ahormu dopeklang Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai ahormu kaike take raikom dun jiaphan chisik dinglo lapen lapuson ka prejek ahormu kewan jilang arni komani abang phuadum kelong dopolote
Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen lak isi atangka kerap pajer pusi pangdakpon. Karbi Anglong lason hormudupu Heglong pen Karbi Anglong Autonomous Council along Museum Department aphan pini alang tum naka hodai mate il tum hanang kipi aninga klong pen pi podala tum haninga klong pen ni ala tum chorolo lasi nili yong si mane yong si ko lason long thulo klong te lason hormu mathau ne pin hormu long lo klong te nili na tum laso pini laso nang ili tum hanang pi laso arni la tum hanili pachini lo Abirta Karbi Anglong rap han pachini lo Karbi Anglong si son do klong te nili alang tum han pini I would like to declare ye 1 lakh nili PG ba Karbi Anglong Autonomous Council pen people person nili lang tum han declare lason jong si do pelong di Karbi Anglong Autonomous Council non letum non gen nirola timong pi alang si secretary alang si lang bomlo alang to initiative NC laso hormo pini Karbi Anglong Autonomous Council an ada deputy chairman pe retention penching laising sai si da Karbi Anglong Autonomous Council lo letum han pini amake itu mana hodai lo ঠিক lason dadak si yong si bani yong si theglong pelong te non media to mana chuning riji lason theglong pulote pangdak nang pode tum Karbi Anglong Autonomous Council phan nang thana pole tum rimpi veji lake pine jongjong phan kali individual kali je tum dak Karbi Anglong Autonomous Council under lo museum department to hada sin tum veji laben Karbi Anglong Autonomous Council pen museum ke thege kimria phan ne tum 5 crores a project non tum central government pen itum lo elo laben prabjim pen retention elo la se tangkanang le lo pulong te la tamen itum claim pon podat Diganta Teron Report, Karbi Anglong Live. Langwoku alang sun along kijoy kilang damadim kilang messenger phanpura Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asai kam ahin pen bor iponsi saya mo deng pontanglo. Borjan constituency kaparlo langwoku alang sun kilang alon kido ke theglong pen ningkang samaya jok Karbi Anglong Autonomous Council langwoku picnic spot pusi amen irponlo. Bangso langsun along kijoy kilang adem kapalang messenger phanpura pini Adap porphai kre isira achite malom langsun along tourism asai campaign state owned priority development mate Chihek pen SOPD suri hini rakraser cap lapen ingkoy aningkan abaha aparman pen kedeng pon footbridge adolong man kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM lunsing teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council speaker longki timong atum arideng pen kangpupon Karbi Anglong Autonomous Council EM lunsing teron tourism asai kam kilang cari arpu deng lu pupen Karbi Anglong arlo tourist ahin kapachithang lapen kapaching thupon jia pharman dode sang se cyclem ponlo Laso pantini number inkoy ra isi Borjan constituency ke parlo langboku picnic spot alang sun along an rada tumjai ke pen ke langdam japhan langroy ke kapon nang kasik sakadim ingchin cement arlong footbridge therklong adolong selam patang ponsi rada tumaphan kapacheleng long jep aphan ingpupon lo Lapenan parta laso de malong ason kenang soda hem barpi barso ka chitia hem sitame kikim kerang konthuji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council EM lunsing teron ahin pen lamchak chiti pon Langsun kelang jia phan kebang arada tuma phan kapasik sak dunde det pen mesen pen kedeng dun pa me jia phan Karbi Anglong Autonomous Council EM lunsing teron ningje pon Pini kangpu amayalong aluhi sarpo amanten Karbi Anglong Autonomous Council EM lunsing teron Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung Manpeng aluhi amanten PWD Board Chairman Chris Rongthar Tourism Deputy Director Mirjeng Ronghang pen banglok ongdom ke theding lapen rongara datum chitongdon News Desk Report Karbi Anglong Live Pini Adap Abirta ke lapon sekang tonik lo do methag me kardom